ya e, share shaga ni nhtoi hpe e, yawng hpe hkap kau hkalum la ai ga hkum nna, woi awn hkalum ga tsun ya na matu, KNO ningbaw kaba rai nga ai, Kawa Maran Zau Lang hpe hkungga la na matu shaga ni law. Israela amyu sha ni hpe e, lamu ga jaw ai, hpan nsang chye wa n jang, dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe mung, shi lamu ga jaw ai, dai zawn e lamu ga jaw da ai, ap da ai, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ni mung mai law. Nambat lahkawng hku nna e, mungkan shara shagu de du hkawm nga ai Wunpawng sha ni hte e, sumnung let, Karai Kasang hpang de e, woi sa wa nna, anhte awng dang Yehowa Karai Kasang a ga baw hte e, woi sit sa wa nga ai, Karai Kasang a shangun nchyang, sagu lem kaba ni hte e, du sa ai kanu kawa ni, dai ni nang sa ai luti hpaw sang ai kanu kawa ni, yawng hpe e, grai kabu gara let e hkap tau la ga ai, ngu na shawng nnan tsun mu ai. 2975 ning, August shata 10 ya shani, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Ginjaw Kawmti, ningbaw kaba hte KIC, Tingnyang Up, GOC, Gahtau Zau Seng, mungdan a matu asak jaw ap nawng lai mat wa sai, nhtoi hpe e mahta nna, dai ni dai na ndai ahkying aten du hkra, myu hte mungdan a matu asak jaw ap nawng lai mat wa sai, share shagan ni hpe hkungga jaw na matu, ndai August shata 10 ya hpe, anhte hpu shawng hpu ba ni rai nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hku nna ndai hpe sharin tawn da sai hku re ai. Nu wa ni e, dai zawn re Karai Kasang jaw da ai lamu ga hpe, anhte ji woi ji wa, anhte hpu shawng hpu ba, anhte mung shawa masha ni yawng, ya lahkrit ra ra re, shang lawm taw nga ai ahkying aten hta e, shakut shaja ai lam hta dawn jan nna, tinang a asak she ap nawng hkra rai nna, ap nawng lai mat wa sai, share shagan ni hpe dai ni nang kaw sa du ai, n law la ai, anhte Japan mung du Wunpawng sha ni hpe mung, nachying chyeju dum ai lam tsun mayu nngai hku re ai. Dai ni anhte Japan mung du Wunpawng sha ni hku nna mung, dang di dep lu ai made hku nna, mungdan kata, mungdan shinggan kaw nga ai mi Wunpawng sha ni, lawt lu lam hta dai ni anhte shakut shaja taw nga ai ngu ai hpe mung, tang dun mayu ai hku re ai. Anhte jam jau hkrum ai nu wa ni hpe anhte Japan mung du Wunpawng sha ni n law la ting hpyen, tsang kaba hku nna e, anhte karum shadaw lai mat wa sai hku re ai. Dai hta n-ga nna me e, Japan mung du Wunpawng sha ni, tinang a hkungga a majaw, jam jau jam hkau hkrum nna e, ndai ga de du sa wa ai myu Wunpawng sha ni, masha marai 260 jan hpe mung, anhte hkye la lu sai hku re ai. Dai gaw myu hkye, mung hkye masing rai nga ma ai, ngu ai hpe mung, tsun mayu ai hku re ai. Makam masham hta magam bungli lawm ra nga ai hte, dai ni anhte gaw tatut hta Karai Kasang a lagaw lata tai let shang lawm ai, ngu ai hpe mung, hkam la shangun mayu ai hku re ai, nu wa ni e. Dai re majaw, nu wa ni e, anhte hpu shawng hpu ba, anhte kanu kawa ni, tinang a du hpaw sai she, ap nawng kau hkra rai nna me, anhte mungdan hpe ning rai nna e, Karai Kasang jaw ai Hkanan mungdan hpe anhte makawp maga ai ahkying aten hta e, dai ni, nang ngai, anhte yawng hpe mung, lahkrit ra ra rai nna me e, anhte a awng dang Yehowa Karai Kasang lam madun ai hku nna e, Hkanan mungdan de du hkra sa wa ga, ngu nna e, chyeju dum ai ga hte e, lup hka de hkungga dat nngai law.